Cricket, ma tante, je sais qu'il est difficile pour vous d'accepter la présence de Drusilla à l'hôpital, mais soyez sans crainte. Notre relation est purement professionnelle. Mon prêtre, j'ai confiance en vous. Et en cette veille de l'opération que vous pratiquerez sur ma sœur jumelle Ashley, je crois qu'il serait beau de se détendre avec une activité de couple. Joignez-vous donc à moi pour une excitante partie de Scrabble. Ah, mais bien sûr. Je jouerai la première, car je suis jolie. Avec les lettres W, Q et T, je forme le mot Wacht. Le Wacht est un animal aquatique nocturne. Je vous crois. Pour ma part, je prends mes trois Z et je forme le mot Zzz. Le Zzz est aussi un animal aquatique nocturne. Non, je vous crois. Je vais maintenant placer mes 5 F et 1 I et 1 U pour former le mot Fufu. Le Fufu est un animal aquatique nocturne. Oui, c'est exact. Mm-hmm. Le fufu partage son habitat naturel avec le wacket. Oui, je vous crois. Mm. Il arrive même au fufu de se reproduire avec le zzz, ce qui donne des petits fufus. Ou les zuzifs. Je vous crois. Alors, quant à moi, je prends mes trois T et mes trois X, ce qui donne le mot... Oh, l'animal aquatique nocturne. Oui, oui. Oh, douce Cricket. Oh, je pensais que notre légendaire complicité est en fait de retour. Tel un cas d'herpès génital, l'harmonie ne nous quittera plus. Oui.